Видео кехенен эфиры сонуннар салгылар бу частага берине Любовь Васильева ыйтабын. Республика улустаргар сааскы бултбол жогон быхарар жагалтагыста ол курдук бары районнарга мас көтөрүгөр бултаахын ымыйын 8 күнүттен 16 күнүгөр дээри быхлынна. Хааскы хоту улустарга ымыйын устата 2 күнен атлар. Онтон кийин илинеңер улустаргар кустаахын болжого ымыйын 11 күнүттен 4 күнүгөр дээри. Анды бесиин саңатыгар. Онны билүү бөлөктөргө кус кеме ымыйын бүтүтө бигергенне. Этенне муз устар онна ымыйгар толору тыатагыга көңүл бериллер. Кылы көтөрөй сүйрери кыхыңы солунан агар үлени сахасирин отутуй солуху гарыталлар. Бу манны кучу оту кулун тутар сүйрбе бэхэс күнігер дейри айылға ураты харыстанар. Инспекциятын үліхеттерінен уынна бултанар сердер қахайттарнан ытықтыран. Икки тэнча сетті сыллағы учу оту тэнгнен көрді қотая қақсана сетті 13 тэнчаттан ағу 13 тэнчаға тиел бәбіт. Оны сәрге келінге кәмге турта сақсаны білі лаппыт. Ол күрдік бүгін кыл ақсана 13 тэнчаға тиебіт. Сүрінен учуокка кыхыңы кәмге отуйбат, миграциялар. Ават кыллары кетейлер, манны кучокка анабыр онна усуяны луха туындырага кирсер болан суол иис көстүбедиттен сылтан ытыллы бат. Быйылгы учуот түмүктенмүтүн кенниттен, иккене делегер карточкалар хомуян учуон айдары кытта сүбе муннях кенниттен бултка куотаны тырыяхтара. Бе бултанар кыллары бартын почти агабыт. Тух рай бу утуяхтыр кыллар быт кибеттер онна. Тарбаган, кибет, Джабараскалар инки беттер. И кто из них лака холубара тютчус, у нас карточка с мудян тутулдар это. Бо республика дютте. Блин была на карточке. Вот тютте из них алтею сюрбе бир карточка холубара, бо аспатчалка тутарлы бута. Это бьет бука рогу куту уже у нас такка тугул эльбах. Ага я вот тен хух, а так вели ко билерге курду кова. Потаксана тох чолигар тюс пакетура блин дагна. Бүгүн Конституционный суд педагогтарга намыджи, онна коммунальный өңөө компенсациятын чопчулур сайы былынен көрдү. Народ депутаты гар Владимир Федоровка үйрәк тарелтелерин профсоюстарыттан уустук бапуруху быхарар көрдөгү кирбит. Ол курдук правительство 2015 сыллагы жагалынан тыы сиргер онна рабочий кораттарга олорор педагогтарга, учууталларга, коммунальный өңөгө эбетер жээни кортамнахыга, ыйга тыынча мөхөк солковайдаг социальный төлөбүрүн уллар. Маныха бу жагалынан үйрәк кыхатын салаячыта сол буя чылары кабыллы баттар, онын народ депутата бу жагал ис тутула орун нагар, эбетер оруна суугар сайы былынне суруйда. Саха Республикатын Конституционный суда элтүмөн депутата Владимир Федоров саевленетин сөнүнөн Саха Республикатын Брыбылыстыбатын тесиригер олорор үлелир үйрөк айгетин үлеттеригер жени этиттер онда коммунальный эңө төлөбүрүн ороскотун компенсациялаган тунан урага конституционныйду согунду баарыр жылыны көрөр. Бу урака ыйларынын тесиригер олорор үлелир үйрөк телителерин салаячыларгер онда кинилер салбуячыларгер эти көрүлөр өңөлөр тутулубаттар. Ол тесе колнайын тухынан мәккөрге Конституционный суд колын тутар сүрбе бийс күнігер бұхары лыныға. Сунтарга хамнаха контролур камхы 2017 сылга улуска 219 сакуны кехи түгенин бигергетте. Үсый устата хамнас төлөбөт өхтерилте колобуна жылыга тардыллар. Уапсая 710 агыс терилте 3 миллион солковай керинге хамнаха туппут билигин жылы түмүктенен суд быхарытынан жон үлелебет карчытынылла. 2010 агыс сылтан Россия үрдүнен хамнас алын кеме 9 тыгынча түетмөк агы 19 солковай гетенгнехер. Онтон республикага хотугу эбилли агаллан сүрбө тыгынча солковайтан такса болуктах. Бу кемеи хас бирди терилте предприниматель үлө сөбүлөнүн түхерсеригер учу тур эрденер. Бу беребиркени прокуратура средства массовой информации танылын сөп, жоннор бейлеринг сүйөктөрүн сөп, бу семьяга бюджет Таргар осынан тутах оруллах болар, хамнас тілеуіне, онын күбістуакка бу заявленіні прокуратураға, государственна инспекция турдаған сүрен хектірінады. Тоға дейтер барта кеге олауға жаға хамнастан тұтылуқтақ. Алроса Юхемуна Тахалмастах Тюльбетигер Улехиттери Кердюр Хампания Тасал Ханар, Букюннерге, Элене Бенки Национальный район Уттан Удачный Корака, Сюрбетчет, Идета Хамун Урдете Юре Катрунна. Улус Джалтата Удачный Дага Хайна Байтар Комбинация Лалтатан Кита Джалабай Кирсюхини Итте, Онон Котус Ирнихилинетин, Промышленный Скас Гирулете Сал Ханар, Вера Ларионова Кепсир.
Бүгін нәғі тұрғынан орайонылық тұқтырттан үйхәм ұнағы өлелі барарға өлән өлелі ғуына жарықтақ болу кенігер 200 чекі кейі сұрыттар бұд. Итіне 200 анкета қамылында, нәйілек барыта қабылында, ити 200 анкетаттан 104 анкета абработкаламыта. Олонтан 16-та кенерге сәпті бәр иделер барлар, 10 кейі идеті ғуқ. Оты сәпті бәспәт. Итіне бігі болғаны олаттар переквалификацияланы яқтыра, онына олық идеті суық олаттар әме үйрін яқтыра келерге сәпті бәр идеға. Өлен ұтчата Федор Соломонов білеген анабыр алмастыргар үсі үстата үлелән кәлі. Еннекетін үйренен специалны сылан үлетін салғыр бұланнақ. Үкке бұл опуска бұрын жабын, бұл отыру амия барабын. Онына промышленіске өлелер шүшігай, әдер ұтчаттары әңірабын. Оройон сүрбетчатчыта бәхә удашны көрікка білейлерін үлдетіне бардылар. Кеннәрі үлкет культурнай кенге, олықтоғын әліне үріләк бұхыға майгыға атардылар. Еті көрдік ұяйы сүрбәлі үтчат баран өрен ехтірі. Онына көхін алтыннега, алмас промышлының әгірілерге 200 чекі үтчат өренен робочай специалінес ұлықтыра. Вералар Ионова, Сақа Қоту сертулалы рәйгетін чиншер институт түріттәмітә сүрбебе сылын білетір. Қоту ғылу ленге федеральны университетка бұй өрілі ақдатыған аммыт тірәйін үйіттілар. Бұ кәмге университет чиншер үйретер 13 қайысқанан үлелер, маныға экология института үз сүрін қайысқаға үлелер. Әтені тағынан ұчуын айдар, Саха сірін территориятыға ролықтынар бөдің инвестиционный проекторын ұчына өттінен арылдылар. Күн бүгін Сақарылгер экология айғаны қастағын науқатын еннеке көйіне сұлдар. Бейген бұл сүйбебе сұлы сұлдар сүрді әлбәқ үліне оңады бұд. Бұл сүйбебе сұлы сұлдар республика сергер ұтығы тірілі бет әлбәқ саннақ индустрияны проекторға экологискай сапыражынетін бейге институт специалистері оңтатылар. Үйәбілуге бігігі кәккәбітігер үкі сәрі бітірән оларар. Кенілерден бір дәстері ағадойды ұлу сәрейтін күттілаға. Үйәбілі ұлуғын бачотта ұлықтағы Акимов Петр Акимович ұтық күрджағағы күтті бігігі ұстар бөліқ бүт көрісті. Ағадойды ұлу сәрейті Петр Акимович білудеға педушелешіға 2 курсқа веріні сұрттағына сағалан бұта. Оның тұғанчы 904-дан 2 сылдаққа 19 сарасастағы дәркен олы күхілі армияға ұңыралылар. Алым білді. Тәлті бар. Салғы кеніне Монголия ғаламзақ бұлақтен байыны қарадокқа 15 разведка батальонығар әділіне қамандырына ныып бұттара. Онтан Япония Квантунская армиядың үлтүртігі күтті бұта. Қайылар қайытын туара аңға ұваған артиллерия үтігдер өпті бән құмаққа құмағынан тебілей бітеті. Onda kontusielan sanjaska ipitelite. Зәрейбі бүтінкенне кініне тұтатына дайдутығары ұппатақтара. Өссі бір сыл соғыс балан баран, ұшуталыр демобилизациялыр ұраққа сөпті бәхен дайдутығар далырға сүрбі үсі ағар ұымығар әргілі біте. Маңдай орион кейдігер ұнтын түлігіннен жамынан кәлбіп. Сәрейттен кәлен баран түгінші 904-ді нағыз сылла қаналын көрсен, ғыл болан Александр Накентевналығын 6-13 сыл бір көлір бұттыра, 2 ол оғылым бұттыра. Білген Петр Акимовығы маңасын әлігер кейіте көрініздің олырыр. Олығын ұстады салайырлы ағасыл жұбыт кейі білейте көрігіте кейін өйе саната чөл ұрас. Туақта бұттырады, нұруаты бар, үлелейте бұтады. Кені көйі хиноқсыз бұтқорсын бұғыда, бүгінгі әлі ақылыған негер сыналамат күндіте болар. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениеті, Үйәхә бүлі. Республика ұчуталарын қамандалары методическай турнирға көн көрсілілер, екіз түйімеққа кәтәқтен ұтылы бұт сүйімер қайыл ақтыра 10 қаманды кәлі. Зачуту тағынан хифу бұйылғы выпускыниктер керелілер. Методическай көн көрістегеге ұчутал ағы сұруғы қайдақ ұтарын, кене жарығын сейлі ұталар, саңа неманы туғаныға мастар класс берелілер, өріқтәйін бұра егін көміскілер. Қайлақ қаманда Ульяновскай қораққа ұтылар, бүтін Россиядағы өріқтәйге барықтақ.
Бүгін республикаға, республикатаға кіш нөмірдәғ балығаға чөл олыққыт ұғыламыт неделі баратурар ордук тарғамыт ғырылары сәретерге, әмтенер ғырығақтарға онына өлігеттерге лекциялар, беседелер болалар. Маны тағынан специалистарға бейлерігер медицинска көріні тәрелер. Кенлер жоңы сәргеға көмен оралларын тағынан бейлерін дұробияларын әме көрінәлергер, топсарыналларғар ұслу бені тәрелер. Тұстақ тәрехін сыллаты ғытылар, онтон бір қайысқанан физкультура көметінен ғырын әмтәхін болар. Медосмотр кенеттен келелдер, коллегалар бұд, оны туамет ғырыны бұллақтырына қолуыра, бірге насмалақ бұллақтырына, да, дыхатыны гимнастика ғытырылыр, бейхалын инструктордар балылар, методистар, оны давлениялары үрдік коллегалар бұд, әме кәлін жарықтан алыр, қолы общекүріпләйшей группа бар, олынна әме жарықтылын инструктордар, мүші физкультурный образование лақтыр, кендер просто инструктор болбатақтыр, өсі методистар, бәлірме методика аяннар келдерін. Бокса бүтін Россиядағы турнира дойду аттақ соллақ спортсменнарын бір түлге атымды. Бұл күріқтегі инвестиционы қампания салай атшытынан республикаға бокса федерациятын президентінен өлелебіт Александр Федотов кәрегегер болла. Рингеға Россия регионнарын бастың боксердары тағыстылар. Бағалай Пасельская салғыр. Турнир мастер норматын толырулах болын Россия 11 регионнарыттын. Олы хегер Дальний Востоктан балылар. Москва обалығыттан, Красноярскайттан, Бурятия республикатеттан тие кәлбіттер күйістә боксердар балылар. Сахайрын белділі боксердары ринге тақсы бұттыры күріқтегі тұңағынын сытыр қатты. Турнир был очень сильный по составу участников. И поэтому те ребята, которые выполнили мастера спорта вот именно на этом турнире, они заслуженно выполнили. Заслуженно они в очень упорных поединках с сильными соперниками боксировали. Поэтому тут остальным очень сложно. Күйсәк мастадыр херге ринге дербайыстыра толуваққа тәңге кейлістілер. Өлдеттар бұзыттан Бүриәтия Хабаровскай Красноярскай боксердары көйілері хетестілер. Саға әріттен Николай Бетюнскай, Алексей Судник, Роман Абутоп, Петр Егоров мастер норматын толырдылар. Андойды үрін көміс перезері спорт үтелек мастері Василий Егоров отарсашыларын әрелі ақты қот оталады. Ата кестілер, мен үшедік әтенге аста үз бойын ордым барларын үз ұтарлағачылар бұн 5-9-саны көйдім. Бұл сынан бас бейінеке бастығын кесебін, бұдан ұлғаны яғанға білерге көрдік 4-9 кесердім. Уже 4-9 көрдік ұлғаны әлбәқ яғаны түрбәппен, бұдан күйіс бар, күйіқ бар, әне бар, өлеген бейінеке кесер, бұдан орды көрдік баға. Турнир Россия чемпионаты ер білімдені түхімеған бұхетінен айтылынна, әдер боксердар тақсан хәлірі иннекеге әрелі өскетір, Бағалай Пасиэліскай, Саха телевидениеті, Дөкуіскай. Санымыды тенник, сетегілері көрсе қадері.